Jenny, bon tardi. E ruman no tin mic. E tin camera No, so. mi ke sa, ya, el a drenta un tiki. E tin ku ba drenta bek. Sí, Melanie, bo a baha anto bo ta subi bek anto mi ta kere ku e ora si bo geluid ta bin. Kontrolá bo geluid tambe riba bo device. Enta. Ok. Saludo. Saludos. Bo no ta tende, bo no ta tende mi? Bo no ta tende nada. Ok. Ok. Anto, ja, ora bo tin ku babou, babou bek, log uit, anto bole log in atrobe. Log uit, anto bole log in atrobe. In de tussentijd ku nos ta wara riba nos ruman, rumannan, nos ta ban nos ruman Edmira, bo tin un kantika prepará pa nos? Jennifer, no digo paga record e CD back di nobo. Jennifer, mi no prepara nada. Bo. Ok, mi ta paga recorder anto e ruman por canta e ora ei, anto despues mi ta sende, bon? No, e ruman subi no pasobra mi no prepara nada pa bo. No? E cantica cu mi ta e. Pero mi ta bay purba cant'e fe mi cabes. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Ok? Bo ta e luz den mi caminda. Un guiador bo ta pa semper pa primintí mi ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere esei, bo ta e luz. Luz den mi caminda, un guiador bo ta pa semper, pa primintí mi ku semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere. Uw luidspreker werkt niet. Paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel wardador, i bo ta todopoderoso, bo ta e Dios maraviyoso, bo meresé adoracion. I tur gloria i honor paso bo ta mi Señor, paso bo ta. Mi Señor, bo ta mi fiel wardador i bo ta todopoderoso, bo ta Dios maravioso, bo meresé adorashon i tur gloria i honor paso bo ta Mi Señor, paso bo ta mi Señor. Amen. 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 Gloria na Dios. Hopi bunita. Danki nos ruman Admira. Um, pa a a ser un, un salvadora vanguardia para nos tambe anto entonando un cantica asina bunita pa Hesus. Danki. Um, nos ruman Melanie por a drenta awor sí. Ma mirele, uh, awor sí bo tin mic, uh, ma paga bo mic un ora. Bo por sende bo mic back. Bo ta um, yes, ja. Nos ta tende bo hopi leu. Su cámara. Schakel mijn audio in. Audio. No, enta habri. Y la di tur mal. Semper bo gloria Amen, amen. Danki, mi ruman, pa e kantika asina bunita. Pero Jennifer, Lo bin buska nos. Alblief? bo san si tabata tende bon? No, no, e ta e verbinding mes mi ke sa, hermana. Ok, bo sa no tende eigenlijk casi nada di e kantika. Ya, jammer esei sí, pero mi a tende, mi por a tende um, un tiki un tiki sí. Uh, Melanie, e kantika Jesus ta bin buska nos, el a kanta. Pero ya, nos uh, duna oportunidad un, un otro un bes pa ya, ku e verbinding ta bon, ya nos por tende mas mihó. Pero mi sí por a tende un tiki leu allá, anto tabata tòg un tiki bunita. Tòg, bon. Bon, rumannan, awor nos ta ban pasa pa nos parti di testimonio. Awe nochi mi, nos tene nos ruman Roy Leiva, ku lo bai konta su testimonio di salida di um, for di Hulanda pa country. Roy tei? Aha. Sí, mi tei. Ok. Ta tende mi? Sí, e cámara no está mirabo. Ok, wanda rato. Ta mira mi hoor? Y ahora sí. Ok. Ok. Roy! Sí. Roy. Testimonio di di salida di Hulanda pa bai den e country living. Esei a tuma lugá sosodé, mi pone el a sosodé ku un grupo di miembronan di iglesia di un momento. Sí. Sí, como miembro di iglesia di Refugio, ta tin un grupo ku a haña e mensahe pa e yamada pa country living. Nos ta traha hopi den iglesia i e eksperensia ku nos por a haña di di yudando i siñando, dunando e evangelio na hendenan ku tabata bishitá e iglesia, buska hende nobo. Anto na un momento ku nos reunionnan ku nos a tene na kas, nos a bin haña ku e yamada na konosementu di un un brother di iglesia tambe, di un otro iglesia, a bishita nos, anto nos a papia tokante di e nos a papia tokante di country living ku nan ta bai forma na Panama, un grupo di Panama. Anto einan nos a kombersá ku nan, nos a haña e konosementu, nos a a bira un tiki kurioso pasobra e yamada a toka nos ku nos a disidí e ora ei pa pensa riba dje, bai pensa riba dje, anto nos ta yama nan bek, anto nos ta bisa no bisa nan e ora di e idea ora ku nos a forma trese e e yamada ei ku nos a haña na e grupo ku nos ta tin ku ta forma ku tabata forma e iglesia. Dus e ora ei nos a haña tur hende huntu, anto. Nos a tuma un, nos huntu a tuma un desishon pa e ta un bon idea pa nos bai mas avansá mas den e iglesia anto den e sistema di country living. Nos a studia tambe e e mensahe di e tres angel i esei a yuda nos push pa purba, bai i purba pa haña mas eksperensia i tokante di e trabou di Dios, kon e ta funshoná tambe den country living. Anto enanan nos a tuma e idea pa buska e siñansa i konosementu, anto enanan nos a bai buska, nos a tuma desishon pa bai tuma un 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 stap mas verder pa konosé, pa por yuda e trabou di Dios su avanse. Anto den e forma ei, ora ku nos a tuma e desishon nos huntu, Algun semper tin gruponan òf miembronan huntu den un hunta asina por tuma, por pensa pa nan mes i tuma desishon pa nan mes, so nan tambe ta buska i haña informashon serka otro hermananan òf otro enan ku nan ideanan ku nan ke tuma idea mas ayá fuera di lokual ku nos a tende kaba, anto Nan ta pensa riba dje. Anto asina ei no nos ta mira kon e grupo a tuma desishon, algun a tuma desishon pa no, nan ke bai Panama, anto nos a tuma kontakto, nos den kas famia a tuma kontakto ku, nos ta tin kontakto tambe ku E hendenan, algun un hermano di hermana di Costa Rica, anto nan tambe nan ta eya nan ta tin mester di hende pa yuda tambe. Anto nos a tuma decision, nos a pensa pa ku Costa Rica ta bai sali nos mucho mas mion ku Panama, pasobra Panama ainda nos ta tin ku bai yuda pa drecha kos, anto nos no por a alkansá e meta pa Panama den e sistema ku nan tabata i nan tabata eksigí. Pero na Costa Rica el a ta sali nos mas bisa wèl mas mihor, no? Tin bia bo ta wak un kos ta karu, bo ta wak ta subi mas barata ku bo traha den dje tambe. Anto esei a kumbiní nos, anto nos a bai den den e parti ei. E yamada ei a yega serka nos mas seguido. Anto nos a tuma desishon. Anto pa bo tuma un desishon asina ei hopi bia den e trabou di Dios, si ta trabou di Dios bo ta hasi, bo no mester pensa muchu. Bo tin ku hasi e trabou e trabou ku Dios a yama bo p'e. Bo tin ku sigui, sigui e trabou di Dios manera Dios ta bisa sigui Cristo, no? Sigui e Yu, anto den dje bo tin tur kos. Dus e konfiansa i e kurashi ku un hende tin mester ta di hasi loke e Palabra di Dios ta bis'é. Asina ei, nos a tuma e desishon i e kurashi pa sali. Anto, bon, esei ta di mes ora nos sali asina ei, nos semper bai bo mester tin un kaminda, nos a bin Kòrsou pa skrijf in, pa di Kòrsou nos sali pa Costa Rica. Anto asina ei ta ta den tempu di covid, anto e e e sistema of e forma ei di e asuntu di covid ei tabata stro tabata manera un strobansa pa por a sali bai aki aya pa algun hendenan ku no tabata direct. den nan pensamentu paso e kos ei ta tochi, el a toka hopi hende su mente tambe ku nan no ta tuma e risiko pa sali bai un kaminda sin pasa e vakuna. Ma di nos parti nos no a tuma vakuna, nos a tuma e desishon ku Dios a yama nos p'e. Anto konosiendo e palabra di Dios, Tampoco nos no ta ke pa pasa ningun angua of vacuna pa contra di e sistema di covid cu a sali e tempo ey. Anto loke cu nos a haci si ta un otro un parti cu nos ta por pa nos a haña e vuelo pa sali, nos a haci si. Un otro forma, no cu angua. no, di vacuna. Anto Dios a mustra, Dios a yuda, Dios semper ta yuda pa bo por alcansa e trabou, paso e mes ta compaña bo e ora ei, anto habri portanan um, pa nos por hasi e trabou ku nos a sali p'e of ku nos ke sali p'e pa hasi. So Dios ta yuda semper den su trabounan. Ok, asina ei Um, aki na, na Kòrsou nos a warda pasobra ta tin difikultatnan i drecha papelnan, um, drecha tur kos, tin kosnan ku nan ta pidi, anto um, nos a prepará, hasi preparashonnan pa ora nos sali Nos no haña ku difikultat afó, pero ora bo ta hasi tur e kosnan ei pa prepará papelnan, pa prepará tur lokualnan ku bo tin mester pa ora bo yega ya, bo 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 kosnan ta korekto, no? Anto eseinan Dios ta yuda tambe pa bo por bin kla. Dus asina ei nos a sali bai. Karo bon, bo, ora bo ta sali den formanan ei, bo ta sali sin, sin sa e hendenan ku bo ta bai seka dje, pero nan ya e, e afsprakennan ku nos a hasi a nan ta, nan ta den kontakt ku e hendenan ayananan, anto dus riba esei bo ta konfia pa bai. Dus Tur kos a kana masha bon. Ku nos a yega ayanan, li, nos a yega bon ayanan, saliendo dje Kòrsou pa Panamá, Panamá pa Costa Rica. Anto, ora nos a yega, pasando tur nos kosnan kaba, ta tin, nos a bai ku dies maleta, dus ta testimonio mi ta duna, nos a bai ku dies maleta, Anto kos pa pena nan haya nan i pa nos mes, pasobra nos a bai pa keda wak kuantu tempu, un temporada nos por keda, pasobra intencion ta pa bai Country Living sali for di e poblashon di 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 stad, no? Di den den e stad ku nos ta biba. Dus bai den un kaminda den serunan Of bo bisa, wel, si nos ta yama nan na papiamentu mondi, no? Nos ta bai den, den serunan leu fo'i kaminda ta start. Dus, kaminda ku nos no konosé, nos no pasa nunka, anto den lugánan ku nos no, no sa. Dus, tur eseinan e ku e yudansa, e steun di e Spiritu Santu ku ta guia nos, nos a yega i tur kos a yega bon, nan a bin buska nos, nos a bai. Na kaminda nos kore asina tantu, anto ku dado momento bo ta mira outo mas den un kaminda, bo ta mira outo mas ta kore, sino bo a drenta den un kaminda, anto den e kaminda ei bo ta mira ku ta suku, un tin nada, bo ta kuminsá pensa kon e kos aki, ma ami a puntra hende nan, wo no ta tin un brother anto ku su kasá. Ku a bin buska nos. Despues ku nan a kaba sali kumpra kos, nan a bin buska nos, anto nos a bai. Dus e kaminda ta largu, no? Koriendo den e mondi ei, den e suku ei, ami di ku nan, e kos ki ta kos serio. Nan a kuminsá hari. Awor, Tur hende a kuminsá hari. Mi kasá bira wak mi dòkter, m'a sali ami ku mi kasá ku dos yu muhé. Nan a kuminsá hari, pero den harimentu mes ami ta serio pasobra ami ta kos serio mi ke hasi, mi ke hasi wega no. E e kos a kuminsá bira un tiki ferfelu pasobra ta den sukú nos ta kore, nos sa nos ta bai. I ami ta puntra e ora bon, ta kos serio? Nan di si, e homber a hari, e di si, ta kina nos tin ku pasa, ta suku, e ta kompet'é, ta nos no konosé e lugar. Bon, mi a tende, pero ami a papia gewoon, no, pasobra ami ta papia, mi ta puntra, mi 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 ta para ketu. I mi ta keda trankil, si, mi ta trankil. Nos a yega, ora nos a keda basta, ora nos a yega, Nan di ku ya nos, nan di ku nos ya ta kina nan. Nos a baha, awor nan ta tin kos ku nan a kumpra, manera un mar, un, no mar, sí, un mar grandi ku nan a bai kumpra kos, so nan ta sali for di ayanan pa tene mar, no? Ku ta kasi banda di San Jose, nos ta ta na Limon, anto nan a, nos a yuda nan baha tur kos, baha nos maleta, baha tur kos. Awel, asina nos a pasa e dia ei yegando einanan un anochi, pasobra nan ta sali firme ainda, anto nan ta regresá bèk anochi na e lugá. Jesse ta tende mi ainda? Hallo? Sí, mi tin. Ok, ok. Sí. Mi tin pre Anto, anto asina ei, bon, e, e mainta nos a sinta, nan a splika nos, e homber ku e muhé a splika nos, despues nan a bini ku dos pareha mas ku ta ta seka nan, no? Nos a konosé i tende algun kos, ko, ko, kon e kosnan ta bai einanan, anto pa E siguiente dia nos a sali pa nos bai regla e papelnan ku nos a bin kuné na e e e registro, e lugar di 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 mene di gobierno ayananan pa regla tur papel, drecha tur kos pa warda e visa, te papia tocante de visa pa nos por haña visa ku tur e kosnan, tur kosnan a bai na òrdu pero nos ta tin ku warda pa motibu di covid tambe ku pa nan por traha riba e visa pa nos por haña, pasobra nos a bai pa pa kuantu tempu nos por keda i regla e kosnan pa nos estadianan ku nos ta haña. Pero normal nos tin ku sali kada tres luna nos tin ku kada tur luna nos ta tin ku sali pa bin bek si bin bek e despues di tres dia. Pero pa motibu di covid tres luna kada tres luna nos ta tin ku nos mester a sali pero ya e kosnan a sosode asina ku nos no nos no mester a sali mas pa motibu di tantu entrada ku ku salida di hendenan ku ta bini na e luga pa regla nan kosnan no tabata hopi druk anto ku covid tambe ku tur e kosnan e luganan ta hopi druk Anto nan a bisa nos, nos por keda numa, nos no tin mester di sali, no? Anto nan mes ta yama nos, ta regla e kosnan pa yama nos, asina nos a keda tur te dus. Tur kos a bai na òrdu masha bon, mi ta gaña ora bo ta kana ku Dios mes ta regla tur kos pa bo. Bo no tin niun niun problema pa regla nada, pasobra Dios mes ta pasa tur e kosnan asta bo bisa ma falta asta ku ora bo bisa ku nos maletanan a bai anana nos ta tin kosnan ku nos a pensa ku hende ta bai hasi farfelu pa e kosnan ku nos a bin kuné pa e hendenan pero Dios ta bon pasobra nos maletanan a pasa net na momento ku un hende a bini pa papia ku esnan ku e hendenan ku ta chèk e maletanan, no? Ku e maletanan a pasa. Ora ku e muhé a kaba di papia ku e hòmber, e maletanan a pasa, el a puntra nos ku ta dos maleta mester a pasa ku ta nos maletanan, dus nos maletanan ta mester di registrá mes, pasa nos a pasa na kosnan a pasa kaba. Dus Dios, Dios ta bon, Dios ta pone su man, no, pa dèk e kosnan di su yunan pa e yunan por pasa free. Sin niun problema, no. E kosnan ku ta sosodé no ta kosnan no en bèrdat, si nos rumannan konfia Dios, Dios ta hasi tur kos no i ta esei ta bira testimonio pa ku nos por ku nos por duna na otro. E konfiansa i e e fe ku nos mester tin den e Dios ku nos ta sirbi. Ayananan, ora nos a kuminsá ku e moveshon di trabou, e trabounan a wòrdu partí ku nan a nan a nan mes a haña masha straño kon nos a pak e kosnan asina lihe i e kosnan a bai masha masha bon mes. E e e trabou di hende muhénan ta keda paden den e kushina ku e kambernan ku e kas ku e bishitanan ta bini pa wòrdu yuda. Dus hendenan ku ta bini pa haña tratamentu ku tur eseinan, no? E hendenan manera e dos yu muhénan ku di mi ku a bai i e mi kasá ta trahando paden manera komo si fuera nan ta e nos por bisa verpleegster òf esnan ku ta traha paden. Anto e hendenan mes ku eksperensia kaba di nan lugá ku e hendenan, nan ta duna e e advis na esnan ku a bini, nos ku a bini, kiko nan mester hasi. Dus ami so ta ta komo un un hòmber di nan, anto e hòmbernan ta bai traha den kampo. Trahando den kampo nos ta yuda ku tur kos, dus plantashon, Kosnan ku tin ku wòrdu drechá, traha tent òf òf kuartonan, kasnan pa den e tereno di tur pa di tur kos, no. Anto dado momento nos ta duna e e nos ta nan a mustra nos tur kos ku tin ku ta kana riba e tereno, ku tin e tereno un lugar mas un tereno masha grandi riu ta kore den tur kos anto ta tin hopi baka no nan ta tin hopi baka nan ta tin kabai buriku anto ami a kis ma dado momento ma ma pidi nan pa mi bai traha ku ne bakanan pasobra einanan mi kier a siña algu ku Ei m'a siña kon ora bo traha ku e bakanan, bo ta limpiando nan lugá di kaminda nan ta keda. Dus nan manera stal di baka, no? Kaminda nan ta, bo ta hiba nan paden, bo ta kana, bo ta bai ku nan, hiba nan pafó, m'a siña hiba nan pafó den den kampo pa nan kome yerba mainta, atardi mi ta buska nan. trese nan, anto bo ta konosé e bestianan pasobra den asta den bestia no tin un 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 lider. Anto e lider ei ora ku bo ma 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 eksperensia ku ora bo bai yama bai buska nan pa trese nan no bo ta train seka e hende ku ta atendé ku e bakanan pa abo mes bai atendé ku nan. Anto ora ku mi a akustumbrá bai ku nan pa hasi e training ei, bo ta yama e bakanan, tin un forma ku nan ta yama e bakanan, anto mas siñ'é, anto ora ku bo yama nan, E bakanan ta bira, nan ta bira wak, anto e persona ku yama nan Bo yama nan na e manera ku nan ta skucha na bo, nan ta bira wak. Anto ora nan rekonosé bo, e lider ku rekonosé bo, e ta kuminsá kana. I ora e kuminsá kana bini, e otronan ta siguié. Pa si e no kana bin, un no tin niun, niun no ta move. Mi ta tende. Opa tin, opa tin un ku tin pregunta. Sí. Hermana Jenny. Sí, bonochi tur hende. Feliz anochi. Mi ta tin un pregunta, no? Paso, Sí. bro, papia over di laga bisa baka e nana. Aha. Pero di kon nan tabata tin e bakanan, laga bisa paso nos no tin mag di kome i bebe nada ke men di di bestia, dus di kon nan tabata tene e bakanan? Bon, nan ta tin hopi baka, anto e bakanan nan tabatin nan pa mes, pa haña mes di pa plantashon, anto tambe e mes ta sirbi pa traha gas, pa kushiná. Ok, ok, komprendibel. Danki. Aha. Sí. Pero tur eseinan bo ta siña ora bo ta traha ku e mes tambe di e baka. Pakiko bo tin ku hasi, kon bo tin ku hasi. Bo ta traha pake den e e e kompost nan, anto bruele den e tera, den e tera, anto ku e mes huntu. Bo ta laga nan para, anto pa tempu nan ta bo ta bol bai traha riba nan, bai bolto nan. Anto e gas bo ta limpia e e mes di baka, mand'e den un tanki, un tanki diki di plastic, anto einan nan tin leiding ke ta pasa bai den kushina, anto for di e tanki ei e bo ta haña gas den kushina ku bo por kushiná. Tin un pregunta mas. Aha. Hermana Sineca? Ablir? Sí, sí. Ah, bon nochi. Sí, bon nochi. Mas yo arriba escucha, mi ke mendi ta mi ke mendi ta un testimonio, brother ta bin kuné. Ma sigur mi ta escucha, mi ta escucha. Ah. Brother, brother bisa awor ei, um, ku brother nan no a pasa e angua di um, e bakuna. Awo, brother, brother no, brother no a pas'é. Awo, ta kiko kos tabata ta ku dòk, ku brother nan si a pasa tòg? Kiko a kiko brother haña? Aha. Test. Nos no a haña nada, nos no a pasa nada. Nos a bai solamente na un um, um, Caminda, caminda tabata un te manera un un Rode Kruis eigenlijk, manera un Rode Kruis algo asina. Sí. Aha. Sí. Juist, sí. E tabata um, solamente un seguro ku si bo bira malu, no, acaso bo bira malu, bo tin un un seguro ku ta kubri e e test e malesa di covid. Esei. Ok, Anto ok. esei Ke ta meni, un lugá tabata ke sa ta ke meni met andere woorden, nan mester Sí. a hasi un test, anto e test ta bisa ku nan no ta tin covid. Anto si nan Juist. no ta tin covid, nan no ta tin mester di vakuná, ni tampoko tuma nada otro pa pas E ta, sí. Na Rode Kruis, na den Den Haag. Ja, Mm, no, mm, sí. Ja. Entonces, Sí. nan hasi un bloedtest, toch? Bloedtest. No, no, um, un spuugtest. Spuugtest, dat was het. Ja. Ja. Mhm. Ja. Awor, um, un pregunta. Uh, Sí. Brother Roy por bisa nos um, kiko den tur experiencia ei tabata ta e punto ku um, brother a laga nos bisa a experienciar Jesus mas cerca ku nunca. Aha, e eksperensia ku mi a eksperensiá Hesus mas serka ta konfia, no, kaminda bo Dios duna e mandato pa hasi, no, manera Dios a bisa pa hasi, no, esei Dios mes ta habri e kaminda. Dios mes ta habri e kaminda, no, Esei ta e eksperensia ku mi a haña mas, pasobra esei ta bo ta tuma komo mandato pa bo bai eksperensiá e trabou di e Dios ku ta manda bo ta sirbi. Pasobra si bo ta kere, ta esei ta e mandato pa bai i hasi loke pasobra Dios mes ta hasi tur kos, no? Pone bo mes den man di Dios, si lo den loke ku bo ta kere, anto esei bo ta haña bo prueba, esei ta bo prueba. Mi testimonio ku Dios. Amen. Anto es esun e kos ku bo ta gusta bo ta haña mas mas ta konosementu ta bo ta konosé, bo ta haña konosementu, no, di ora bo ta atendé ku ku hendenan ku bo no konosé. Dus bo hendenan ku ta straño pa bo no ta hendenan konosí di di bo di bo bo ku ta rondó di bo. Si es ta hendenan straño i lugá straño. Tur eseinan bo ta haña experiencia y conocemento, ta conocemento bo ta, bo ta ricibi. Awor e pregunta ta, e, e, e trabou di e, e brother konta nos kon tabata ta enanan, um, ku e kosnan ku brother siña. Awor e pregunta ta, e, e parti di misionero, e trabou di un misionero, kua kon e tabata, um, for di kiko e tabata konsistí di dje enanan, meni kaminda brothernan a bai? Aha. Kon e, e parti Bo, tabata e, ta? e trabou di misionero, e trabou di misionero, e ta basá mas pa e hendenan ku ta bin, tabata bini, hendenan ku tin nesesidat di haña um, ma, tra, um, tratamentu, ku ta um, yega na e lugá, ta duna, por duna e testimonionan di loke ku nan a, a a risibí ora ku nan a bini na e lugá pa haña nan tratamentunan. Ta hendenan ku be ku ta hendenan no kristian, no? Ok, ok. Anto hendenan yòn, hendenan grandi. Di, di, di tur, di tur um, edat. Tur edat. Di tur edat, sí. Anto e malesanan bijvoorbeeld, e malesanan ku nan tabata behandeld, e malunan? Um, suku, ku, ku hende ku kanser, di, di, di tur, di tur malesa bo por bisa ku e hendenan por bin kuné, no? E trabou di e tra misionero tin tur tur e ta e ta enkargá ku tur malesa i yudansa pa e hendenan. I hopi bia bo ta haña hendenan ku tambe ku dòkter ta bini ku nan kosnan ku dòkter a bisa nan ku no por hasi nada mas ku nan ta ku hopi bia ku hendenan ta trempan, nan ta haña ayudo ku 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 e e ayudo no di e misioneronan ta e trabou ku Dios mes ta hasi no, ku Dios ta enkargá e e misioneronan pa e trabou di Hesus ku ta Dios mes ta hasi e trabou. Anto si Dios ke alargá òf por alargá e hendenan su bida pa tempu, Ta Dios mes ta hasi esei tambe. I si Dios ke, si Dios um, mira ku ta e ke e, e ta salba e hende pa e, e ta pone hende drumi pa salb'é, e ta laga esei na e bini na e konosementu di e persona tambe, pasobra e trabou misionero ta hasi tambe e trabou di um, hiba e hende na Cristo. Amen. Ok. Ta tin rumannan ku ta tin pregunta pa Brother Roy? Sí, mi tin un pregunta aki pa Brother Roy. Sí. Brother Roy ta bai pa evangelisando. No. Bon, pa e trabou pa bai, no, ta, ta pa traha den e ministerio di e, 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 di evangelio. Totale pakket. Sí. Evangelisacion ta parti di e trabou, mi a bisa asina. Anto brother bai ku e yu ke kasá. Sí. Oh. Sí, nan ta, e yunan ta tin dos yu muhé huntu ku mi, anto ku mi kasá. Ok. Anto, sí. A wer, sí, manera rumannan por a mira kinanan, brother Roy por a konta su testimonio, e el a bai ku, e no a bai su so, el a bai ku henter su famia i na Costa Rica einanan e por a hasi su trabou di medical missionary i siña hopi kosnan mas pa amplia e parti e konosementu di e trabou di Cristo kual ta netamente ser un médiko misionero pa un otro. Mi kier a gradisí Brother Roy pa brother su testimonio. Sí. Señor ruman mas no tin un pregunta mas pa Brother Roy? Bueno, nos ta pasa e ora ei pa Gilmar Ricardo. Danki, Brother Roy, pa e Danki. testimonio. Sí, bon, pasa bon tarde, bon nochi. Danki, ruman. Roy, Roy tin mag bin nog een keer pa e konta bijvoorbeeld awor aki na nos eiland kon e trabou di médiko misionero ta bai. Pasobra nos ta interesá den esei tambe. Ah, wel, bon, si mi ta bisa mi kasá esei pa e por duna mas splikashon tokante di e trabou misionero kon e ta bai den otro. Bon? Sí. Bon Ya e tardi, ora un e ta pregunta mi mas kasá tòg. tambe. Santa mi kasá tambe direct den e trabou ku e a pasa den, anto el a traha mas parti tambe den esei. Sí, hermana Janine. Sí, vos ta skucha mi, mi ta papia, pero mi mic apaga, sorry. Sí, hermana Janine. No, niet te hard van stapel gaan, hè. Mijn moeder komt er ook nog, hè. Zij moet ook nog. Dus e parti ta bin. Ja. Si brother Ricardo t'ei, anto e ora nos ta ban pasa pa e parti di e estudio. Ricardo t'ei? Sí, mi t'ei. Ta skucha mi? Ok. Sí, mi ta skucha bo bon. Bo ta hasi un palabra di orashon? Ya? Si bo por bisa sin co-host, mi por share sí. Un momento. Ta, si bo por co-host ta Country Living 101. So dor ku mi tene mi telefon, pero mi ta usa mi laptop pa pasa por. Ok. Bon, wara mi pa mi ta buskando waar waar ben je, waar ben je? Abi bo mic papi trobe pa mi? Aki nan bo tin ku. Ya, ma mira. Sí. Yes. Bueno, ora bo santa skucha Mary? Esne dis por Sí. konfirmá Mary pa nos por kuminsá Mary. Ah, sí, ami ta skucha bo bon. Esteban netamente mirando e dice e propósito di e programa. Nos bisa cual ta Country Living, nos a start kuné siman pasá. Nos a kuminsá kuné, enton awe nos ta bai kontinuá. Nos bisa nos ta bai hasi un meditashon netamente pa nos por wak e. Ala mi wak. Yes. Un secondo. Yes, ok. Bueno, ahora para nos comenzar, danos is, danos cabeza, nos vai de un palabra de oración. Share esse aqui, nos por Estão mirando mi screen? Si bo ta skucha mi, si, mi ta mira bo screen. Yes. Bueno, ora, danos cabeza, nos vai de un palabra de oración. Ku tur ruman por a kontrolá nan mic nan, pasobra nos ta reverente durante e e orashon. Pa mi ta un tiki moeilijk sera tur mic. Bon. Oké. Bueno, señores y señores, nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santa di amor, nos kier a gradisí bo primeramente pa e anochi na Hulanda i tambe primer dia na Kòrsou, Tata. Nos ta bai start kuminsá ku un análisis, Tata, netamente pa un yamada ku bo tin pa bo yunan. Nan nos bisa pa humanidat kompleto, Tata. Pa bo Spiritu Santu por ta guiando nos pa nos por komprondé berdaderamente kiko ta bo gran anhelo, kiko ta bo gran deseo, kiko ta loke bo ke alkansá ku e mensahe aki, Tata. Guia nos den e meditashon kòrtiku ku nos ta bai tin huntu, Tata. Kada palabra ku nos papia por ta di benefisio pa nos, Tata, i tambe netamente ku bo por trese na nos mente tur pregunta ku nos por tin, i asina ku segun ku nos ta avansando den e diferente temanan, ku kada pregunta por yega na tin e kontesta na e momento i e ora adekuá. Tata, ta guia nos den e studio aki, abo ser nos fortalesa i nos sabiduria, ta pidiendo i kere pidi bo den dushi precio nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Yes. Ok. Manera bo sa nos ta bezig netamente ku e seri di Country Living, anto ke kuminsá ku un versíkulo. Ke kuminsá ku un versíkulo, anto ku un versíkulo mi ta bai kuminsá ku un pregunta. Si nos por bira nos Beibel na Isaías nan 55, Isaías 55, Isaías na 55 versículo 8 y versículo 9. Ok? Den análisis ora nos ta studia, semper ta importante pa nos tin e versículo aki na mente. Entonces, segun nos ta bai lese, nos ta bai comprende dikon. Den Isaías 55 versículo 8 y versículo 9 ta bisa nos, Pasobra mi pensamentunan no ta boso pensamentunan, ni boso kamindanan no ta mi kamindanan, Señor ta deklará. Pasobra meskos ku e shelunan ta mas haltu ku tera, asina mi kamindanan ta mas haltu ku boso kamindanan, i mi pensamentunan mas haltu ku boso pensamentunan. Ok, dikon a kohe e versíkulo aki komo bases den introdukshon di loke nos ta bai ta studiando awe tardi? Netamente papiando di country living. Otro suakinan, Beibel ta bisa nos, Dios su pensamentunan no ta nos pensamentunan. Dios su kamindanan no ta nos kamindanan. Ok, anto, mi, mi ke pa nos wak e versíkulo aki un rato awe tardi den konteksto di e salida pa bai kampo, kual ta country living. Ok? Dios ta bisando nos su pensamentunan en cuanto country living, kual ta bida den kampo, seguramente lo no ta nos pensamentunan. Dios su kamindanan pa alkansá e bida den kampo seguramente lo no ta nos kamindanan. Anto ta mustra nos e distansha ku tin entre su propósito ku nos propósito ta mes leu ku tera ta for di shelu. Bien, e base esei ta hopi importante segun nos ta bai ta analisando. Ke men, den e moveshon aki òf den e kaminata ku Dios ke yuda su yunan pa nan por yega, nos tin ku komprondé primeramente mi pensamentunan no ta bai funshoná. Anto dikon? Mi ke disi lesa di dos versíkulo. Si nos bai den Isaías nan unu, nan ta dos versíkulo konosí pero tòg ta importante pa nos tene nan na kuenta. Isaías unu versíkulo sinku i versíkulo seis. Oke, ta bisa nos akinanan, Pakiko mester sigui bati bo? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Hinter e kabes ta malu i hinter e kurason ta desmayá. For di planti pia te na kabes no tin nada bon den dje, sino solamente herida, gòlpi i yaga abrí ku no por wòrdu primí ni mará ku verband ni suavisá ku zeta. Ken, pa nos para ke dos punto importante, Dios su propósito ta leu for di nos, anto e ta mustra nos nos pensamentunan natural separá for di esnan di Dios ta pensamentunan malu. Paso for di un kabes malu, for di un mente malu, no por sali nada bon. Òf manera Hesus a bisa, for di un fuente di awa brak bo no por saka awa dushi. Ten puntonan importante ke men den e moveshon pa por alkansá e bida den kampo, mi no por ta guiando atraves di sintimentunan. Mi no por ta guiando atraves di emoshon. Bijbel ta mustrando mi, mi tin cu bay ta beriguando pa mi caminata ta den armonia cu e caminata di su pensamento. Anto esey ta importante. Anto e ultimo versiculo cu mi ke coge como introductorio, nos ta haña den Sal, Proverbionan ocho, Proverbionan ocho, versiculo dieskuater. Proverbionan ocho versíkulo dieskuater. Ok, kual e, e, e proverbio aki ta bai over di sabiduria. Wak e ta bisa nos na versíkulo dieskuater. E ta bisa nos, Konseho ta di mi i sabiduria sano. Ami ta komprondementu, poder ta di mi. Ki nos ta komprendé nan? Ken konseho ta di mi i sabiduria sano. Ke mester desir, konseho pa mi move ta bin di Dios. Sabiduria sano, kual ta un mente sano, tambe ta bin di nos Tata Selestial. Anto, den e moveshon, esei ta bira importante. Bo ku esei na nos mente, nos ta mira promé slide akinan, mi ta bai pasa dos slide, anto pa mi hasi mi pregunta. Ok? Country living, promé punto, un bida liber i independiente, provishon di Dios pa crisis. Awor mi ke hasi un pregunta kinan, den e dos slidenan ku nos a mira kinan na inisio, ora bo skucha e palabra country living, kiko ta e propósito ku abo komo persona ta pensa ku Dios a instruí e mensahe aki? Kiko ta e propósito di Country Living? Ok, si tin tres persona ku por yuda mi pa nos bai analisá. Trobe, den nos análisis dikon ta bira importante, mi tin ku bai ku e mi pensamentunan ku kisas mi tin ku mas tende, ku mas skucha, bai kompará nan ku e Palabra di Dios. Esei mi tin ku bai ta hasiendo pa mi wak si loke mi ke hasi òf loke mi a hasi ta kana den armonia ku e boluntat di Dios, kual ta e Palabra di Dios. P'enton, repesí mas e pregunta na inisio kinana, Kon trileve e mensahe di bida den kampo? Segun bo análisis, segun bo estudio, kiko ta e motibu dikon Dios a duna e mensahe aki? Sa ku tin tres persona of dos persona lo pidi nos kontestá. Hermana Dulce Maria Isaman. Sí. Hermana. Des mi ruman Isa. Buenochi bendishon mi rumannan. Un di e motibunan ku ta bini na mi mente ta pasobra Dios ke pa nos por biba un bida saludabel riba base fisikal, mental i spiritual. Den mundu Of den e siudatnan nos ta mira kosnan ku ta dañino pa nos alma i ta pidi na nos estas bes i e konsehonan di nos hermana White. pa nos mes por kultivá nos alimentonan. Ok, thank you. Tin un persona mas? Yes, mira, tin un man mas bisa. Mincha, hermana Mincha. Mincha? Mincha? Sí, bon tardi. Um, pa e ser humano por um, hasi e máximo uso, saca e, e máximo beneficio for di e creacion di Dios y ta mas den contacto cu ne. Ok, thank you. Tin un punto mas? Tin un persona mas? Ok. Bien, nos promé ruman a bisa nos pa ta saludabel, mas mihó, benefisio, anto di mes el a mira den siudat bo no ta esena. Nos di dos ruman a bisa nos pa máksimo benefisio for di kreashon. Ok? Nos a mas kiba e puntonan, anto segun nos ta bai ta avansando pa nos por para ketu kiko ta ta atrobe start di e plan di Dios, dikon Dios a duna e mensahe aki. So, mi ke Den kuminsá chat di e tambe siguiente un forma. ruman a skibi, mi ruman stima. Ah. Den Un chat mas, tambe den un chat. ruman a skibi. Ya, mi ta Ok. bezig ta rezando e. E ruman ta bisando, um, even kijken. E ta na hulandes. Un e motibu ku nan ku e ta pensa, e ta pensa sinku motibu, nan ku ta sinku el a skibi, si, sinku motibu el a skibi, nabijheid tot het schepping, gezondheid en voorzieningen, vrede en rust, zelfvoorzien, voorzienendheid, geestelijke groei. Even Oké, kijken, thank tin un you. bericht mas, waar, tin tin algu mas. No, te mes. Ja, tenminste, oh, zei zelfvoorzienendheid en werken met de handen. Door werken met de handen, ja. Oké, thank you. Oké, nos ta ban sigui avansa. Segun nos ta bai ta wak, nos ta bai stap pa stap. Mi, mi ta tin gana di hasi un pregunta na inicio, pero mi no ta bai hasié. Paso segun nos kana yega nos ta bai mira e pregunta tòg. Oké, so di mes e pregunta lo bira, dis pa nos por tene presente, si bida den kampo tin tur e benefisionan ei, dikon nos tur no ta bai? Òf es desir, dikon nos tur no ta bai mañan mes? Ken preguntanan ku nos mester ta hasiendo, Akaso Dios ke pa nos move kowon pa move òf Dios a instruí ku mester tin un preparashon promé ku move? Ken preguntanan ku e persona tin ku ta hasiendo pa e por tuma un desishon. Awor, dikon mi ta bisa nan di antemano adelantá? Netamente si nos para ketu riba tur e benefisionan ku nos a menshoná, kual ta realidat, Si e hende move riba e benefisionan ei so, sin wak kiko Dios ta instruí aparte di tur e benefisionan ei, e por hañ'é den problema. Ok? Pero segun nos ta bai avansá, nos ta bai mira esei. Nos ban kontinuá. Ok. M'a pone promé un sita kinan ku nos ta haña den Ministerio di Kurashon. M'a hañ'é hopi importante, bo mi kier a start kuné. Ah, si un ruman a bisa, Trapa Señor i hala mas serka di dje. Ok. Puntonan. Awor bon, tur e puntonan ku nos ta menshoná, nos tin ku para ketu riba nan. Ok, dikon? Manera un ruman a menshoná akinan, Trapa Señor. Por mes un hende lo hasi pregunta ora ke men, mientras ku mi ta den siudat, Mi no ta trahando pa Señor e ora. Ken? Preguntanan ku bo tin ku hasi. Pa bo hasi, nan nos bisa e propósito ku bo ke bai ta kuadra ku e realidat. Ok? Mi ta disbelesa esaki pa nos. Si ta bisa nos den e buki Ministerio di Kurashon, página un ocho tres, Den e plan di Dios pa Israel, kada famia tabatin un kas riba tera, ku sufisiente tera pa por traha, òf un otro palabra, pa por planta. Asina a prohibé tantu e medio komo e insentivo pa un bida útil, laborioso i outosufisiente. I ningun invento humano a yega di mehorá e plan ei. E humanidat su separashon for di e plan. ta wòrdu mirá na gran parti den pobresa i miseria ku tin awe. Ok, ke stap uno kinanan pa nos para ke tuen bida den kampo segun e plan di Dios no tabata un opshon, e tabata e ideal, esun nesesario pa humanidat. Dikon e ta mustra bo? Netamente, si mi tin mi tereno, mi propio kultivo, mi ta bai ta independiente. Di dos ke ta mustra nos e separashon for di e ideal di Dios aki, nos ta mir'é den gran pobresa ku ta eksistí i miseria. Oke, ten pa nos para ketu riba dje. Netamente esei ta bira importante. Ken e no ta opshon A, e no ta opshon B, e tabata e ideal di Dios. Anto, si nos dis para ke ta kinanan, si nos bai den Génesis, netamente mirando ku nos, nos bisa nos seri yama Back to Eden, si nos para ketu den Génesis dos versíkulo diesinku, Génesis dos, versíkulo diesinku, e ta mustra nos kinanan, mi no ta bai kue esun di Kain, so por ta ta tekstonan ku nos konosé. Pero segun nos ta bai avansá, nos lo bai enfoká riba nan ta. Si nos wak den Génesis dos, versíkulo diesinku, e ta mustra nos, E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. Anto bo ta mira na Génesis tres, despues di piká, Dios a bisa e hòmber, Ku sodó i bo frenta lo bo kome bo pan di kada dia, kual ta su sustento. Wait man, ora nos wak akinan, den kontekst di country living, e ta e ideal di Dios, e ta e plan A. Laat nos bai sigui avansá. Anto, e puntonan netamente ku nos ta bai ta analisando, nos no ta bai alkansá tur awe, nos ora no ta bai yega. Cual e pregunta un cu nos mester haci ta, unda nos ta den tempo? Kico ta nos metanan? Es decir, e metanan pa Country Living. Unda e cas mester ta? Unda tabata e boluntad of ta e boluntad di Dios pa su yunan, pa humanidad tin casnan? Anto, siguiente pregunta mester ta, kon ta nos úniko forma pa skapa di e krísis ku tin padilanti? Kiko ta trabounan di mundu? So di mes, mi mester sa kiko ta trabounan di mundu pa mi por kontestá e siguiente pregunta, Ki ora mi tin ku bai apartá for di trabou di mundu? Kon lo sigui kome, bebe, paga gastunan? Kiko ta lokual mester pa sigui biba i loke no mester? Unda pa bai, anto pa nos lo soldatnan fiel. Kuen preguntanan ku un persona tin ku hasi den su kaminata pa yega country? Si e no ta hasiendo e preguntanan aki, e por bai resultá di ta moviendo riba emoshon i no guiá pa medio di e Palabra. Anto puntonan Clave, Cual un di nan te abou, nos no ta bay toca awe, con lo sigui come, bebe, paga gastunan. Ta puntonan cu e persona mester sa. Si mi con ehempel, si mi bay campo, mi no sa con planta, mi no sa con cosecha, mi ta den problema. Cual ora bo haya siguiente punto, paga gastunan. Cual ta nifica den campo bo tin cu bay ta creando industrianan pa bo por autosostene bo mes. Pues nos con ehemplo practico, nos Señor Jesus tabata un carpinter. Cual un carpinter ta un hende cu ta traha cu e ofishi di traha cu palu. Cu Jesus aparte di conoce tera, plantacion, e ta tin un trabou manual aparte di agricultura cu e tabata domina, cual tabata carpinteria. Ok, puntonan di análisis. Laat nos ban sigui avansa. Nos ta ban kuminsá ku unu e ora. Te ora nos tempu alkansá. Si nos para ketu riba e diagrama akinan ku nos a traha pa boso, netamente den e pregunta unda nos ta den tempu, kual sin ku por para ketu na aña 2020, hopi bia nos no ta para ketu, algu sobrenatural of algu hopi remarkabel a sosodé. Cual den e contexto di remarkabel ta con humanidad, mundu completo. por a wòrdu poné bou di kontròl. Kual rònt parti mundu tur kos a brek, tur kos a wanta, sin ku bo para ketu, pa motibu di un krísis. Anto, sin ku bo para ketu, e krísis ei netamente pa nos kada unu mester ta un spièrtamentu. Dikon e mester ta un spièrtamentu? Pa nos mira i komprondé ku tin kosnan ta biniendo na kaminda ku si ami no ta preparando pa nan, meskos ku e krísis di 2020 a tupa mi di sorpresa, e krísis ku Dios a bisa nos ta bai sosodé tambe lo bai kue mi di sorpresa. Anto p'esei ta importante ori, sabiendo kiko tin padilanti, ami mester ta hasiendo un preparashon. Ok? Nos no ta bai pasa hopi den e diagrama aki, pero nos lo bolbe bek den dje seguramente. Den kual bo ta mira e proseso pa nos por gana ya na lei dominikal, anto netamente netamente pa nos mira kiko ta bai sosodé. Ok? Atrobe, un hende por bisa netamente e kos ku a sosodé na 2020 tabata planeá, e tabata orkestrá, pero sin ku nos para ketu, e krísis ku ta bini a kaminda tambe ta planeá e ta netamente pa por infor pa por yega na pusha riba hende leinan ku Dios no a stablesé. Ken si komo persona kisas abo ta mira loke sosodé na 2020 komo plan, e otro ta mir'é ta kon komo algu natural ku a sosodé por eror, di kua di dos banda ku bo mir'é, sa ku e krísis ku tin pa nos dilanti aki Netamente Dios a mustra nos adelantá ku e ta bai sosodé. E dia i e ora nos no sa, pero e palabra ta ku e ta yega sigur. Maske e tarda, sper'é. Ok? Laat nos ban para kel. Mi ta kere mi no ta bai hopi profundo den dje, pero mi ke ku e dos sitanan aki. Cual e prome pregunta ta, kico ta e prome cos cu mester haci? Pen, mas scucha e mensahe, tin cu bay country, tin cu bay campo, tin cu move, tin crisis na caminda, ta bin crisis alimentario, pa cuido di mi yu, pa mehoracion di mi salud, pa e ideal di Dios. Kisas tur eseinan nos a scucha. Ta dor di a scucha tur eseinan nos di, Laga nos ban pone programa aki pa nos wak kico tur Dios tin di instrui nos. Anto mi ta kere hopi di bosnan, of algun di nos seguramente lo a los e buki Country Living. Awor, tin algun puntonan cu e buki ta menciona, nan nos bisa hopi bia nos no ta para ketu riba dje. Ora mi usa e palabra para ketu, pasobra generalmente como ser humano nos ta usa e definicion nos tin cu move pa fe. Awor, mi ke dislesa e versiculo aki, mi ke disles'e tok, si nos bai den Romanonan dies, Romanonan dies versiculo diesshete, ken como creyentenan ora nos scucha e terminologia nos tin cu move pa fe, e prome pregunta cu nos mester haci nos mes ta, kico ta fe? Pa mi por sa si mi caminata, si mi rumbo cu mi ta tumando, si mi decisionnan cu mi ta tumando berdaderamente ta basa riba fe. Pasobra generalmente nos concepto, trobe e concepto humano di fe ta ora mi ta move sin sa unda mi ta bay. Cual un e ta quote Hebreonan 11 versiculo 1. Pero wak Romano 10 17 ta bisa nos aki nan? Den e bukinan di Romano 10 versiculo 17. Ok, importante. Romano 10 versiculo 17 ta bisa nos, Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Cristo. Ok? Anto, Mateo 4, 4 ta bisa nos, Hende no ta biba di pan so, ma di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Anto, p'esei Pablo, den 2 Korintionan, e dice nos lesa esei tambe, e tekstonan aki ta importante pa nos tene presente, 2 Korintionan 5 versíkulo 7. Ok? Ora bo nos a mira, Bijbel ta mustra nos fe ta bin for di tendementu, i tendementu pa medio di e palabra di Cristo. Es desir, konfiansa ta bin dor di palabra di Kristu. O Pablo ta bisa nos kinan den dos Korintios sinku versíkulo shete, Pasobra nos ta kana pa medio di fe, no pa medio di bista. Ken si nos translate e palabra ei, e lo mustra nos komo kreyentenan nos tin ku ta kanando pa medio di e palabra di Dios i no pa medio di loke nos ta mira. Òf nos por agregá pa medio di loke nos ta sinti, pa medio di un emoshon, pa medio di un kisas e kurason ku a bati mas duru. E no ta esei e ta mustrando nos. E ta mustrando nos, nos tin ku ta kanando pa medio di e palabra. Awor, dikon mi ta bisa esei? Ok, tur hende ku por lesa pa nos Génesis 3. Dame un minuut di Elie. Nos por bira den Génesis 3, versículo. Elie. 17 te ku 19. Su hende por lesa ba. Génesis 3, 17 te ku 19. Interesé. E ta bisa, E ora ei el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa i a kome for di e palu, Génesis tres, djeshete, ya, for di e palu di kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje, maldishoná e tera ta pa bo motibu, ku trabou duru lo bo kome di dje, tur dianan di bo bida. Mata di mata di sumpiña i bringamosa lo e produsí pa bo, i lo bo kome yerba di sabana. Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan, te ora bo bolbe na tera, pasobra for dje bo a wòrdu tumá, pasobra stòf bo ta i na stòf lo bo bolbe. Ok, ok, thank you. Or, or nos wak e versículo aki nanan. Por bon, dikon mi ta ku e versículo? Hopi bia nos a les'é, pero nos no ta na hende den konteksto para hopi ketu riba dje. Ora ke ta bisa nos aki nanan, Dios a bisa Adam, dor ku bo a skucha n'e bo esposa, e tera lo ta maldishoná. Cual, sin cu nos para ketu, generalmente ora un cos bay bon, kico nos ta bisa? Hombre, hende aki ta bendiciona. Ora un cos bay mal, nos ta bisa hende aki ta maldiciona. Kwen, Dios a bisa Adam for di na inicio y cada ser humano cu ta bay sigui, e tera ta maldiciona. Di dos punto cu e ta bis'é, cu trabou duro lo bo come di dje. Anto no ta bisa un dia pa siman, dos dia pa siman, e bisa tur dianan di bo bida. Anto diesocho ta mustra nos awor, mata di sumpiña i bringa mosa lo e produsí pa bo. Lo bo kome yerba di sabana, ku sodó lo bo kome te ora bo bolbe na tera. Kimen, dikon mi ta ku e versíkulo aki? Den e konteksto di fe, den konteksto di e kaminata komo yunan di Dios pa yega kampo, paso number un ke ta mustra nos, bida den kampo no ta e konsepto ku generalmente nos ta wak kisas riba internet, riba video, wakiendo hendenan bibando den kampo. No ta esei. Den e konteksto generalmente loke ta wòrdu pone riba YouTube ta e kara, mi ta usa e palabra, ta e kara bunita di bida di kampo, ku bo ta mira tur berdura ta krese riba un liña sin problema, sin nada. Pero sin ku nos para ketu den e kaminata di bai biba den kampo, e ta mustra nos ta trabou duru. Cual ta importante pa nos salvacion? Ke hende mester haci pregunta ori, dicon e trabou mes ta duro? Dicon e tera wordo maldicioná? Dicon e ta produci tanto onkruid? Cual mi tin cu ranca yerba cada rato? Anto preguntanan cu hende tin cu haci. Anto p'esey, den e parti, kico ta e prome cos cu mester haci? Si nos disbalence dos citanan aki cu e pensamentonan aki den nos mente, E ta bisa nos den e promé, den e página 26.1. Laga kada unu, laga kada un tuma tempu pa konsiderá ku kuidou. I no ta manera e hòmber di e parábola ku el a kuminsá traha i no por a kaba. No mester hasi un movishon, pero e movishon ei i tur loke ta pertenesé mester wòrdu konsiderá ku kuidou. Tur kos mester wòrdu konsiderá den balansa. Kada hòmber a haña su obra di akuerdo ku su diferente abilidatnan. Pues, no move apresurá, sino firmemente i sinembargo konfiando humildemente den Dios. Ken e promé stap ku Dios ta mustra nos kinanan, prueba tin diferente, e ta mustra nos Kada un tuma tempu pa konsiderá ku kuidou. Anto dikon a pone sita aki na inisio? Hopi bia bèrdat ora nos skucha krísis, problema alimentario, ta bin kiko, ta yega e tempu ku bo no por kumpra ni bende, komo resultado bo ta bai entregá bo fe. Si e hende gara riba e perspektiva ei so di bida di kampo, Komo resultado, e ta bai hasi un moveshon purá. Pensando e krísis ta serka, mi tin ku hasi xx kos. Pero kiko Dios mester di kada un di nos den nos kaminata? Konfiansa firme den dje, kual ta fe. Anto nos a mira fe ta bin solamente dor di e Palabra di Dios. Anto pa mi por risibí e palabra, mi tin ku bai ta konsiderando kada punto ku kuidou. Mi tin ku bai no hasi manera e hòmber di e parábola ku a kuminsá traha e toren sin a hasi un kalkulashon, sin a tene na kuenta detayesnan ku por bin padilanti. Bèrdat, nos no ta bai sa tur kos adelantá, pero mi mester ta konsiente di e puntonan di e realidatnan ku Dios a pone pa mi tene kuidou kuné. Anto unu masha simpel, ku hopi bia nos no ta para ketu riba dje. Kon nos ta bai kome, kon nos ta bai bebe, kon nos ta bai paga gastu? Akaso Dios ke pa nos tur bai planta so, sin hasi nada otro? Akaso Dios ke pa nos bai isolá nos mes, bai leu? Akaso Dios no ke pa nos ta kumprando kisas e hende muhé ku mester di su man turban tur luna? Akaso Dios no ke pa nos kumpra esei namas? Ora bon, ta preguntanan ku e persona tin ku ta hasiendo. Anto pa e por yega netamente n'e kontesta ku Dios ke. Pa kada stap ku e tuma, E stap ei ta konforme Palabra di Dios. Dikon? Anto i nan ta bira e parti importante dikon, pa ora bin un krísis, pasobra lo bini, esei ta sigur, lo bin pruebanan den nos kaminata pa nos keda kòrda ku ta Dios a guia, ta e Palabra a guia. Si e Palabra guia, ta Dios a permití e krísis aki, si no e no por a bini. Pero kiko ta e problema? Si mi move riba emocion, kisas un predicador, un hende bin trece un tema, m'a tuma e stap, m'a core sali, ora bin crisis, mi no a siña confia. Como resultado, kiko ta sosode? Hopi bia lo mi bin bek. Trobe bo por tin diferente motibonan cu un hende ta bin bek. Bo por tine, por ta otro pa motibu nan hasi un fraude kuné, por ta otro pa motibu ku el a joint venture ku un team, e team a kore kuné, otro pa motibu ku nan a embarká su tereno ke abo por tin diferente faktornan ku ta fuera di kontrol di e persona. Pero esnan ku e persona mester lo a analisá, e tin ku ta hasi análisis. Mi kon un ehèmpel simpel. Cual mi ta mi ta bay menciona den e contexto di e diferente testimonionan cu a wordo duna. Cual diferente di nan a wordo menciona cu nan a join un ministerio of otro di nan a bin proposicion pa join un grupo di persona. Ora bon, prome cu mi tuma e stap ey, mi tin cu bay ta considera kico ta e puntonan. ku mi tin ku bai wak? Kiko ta e karakteristikanan ku Dios ta mustra mi pa mi por join un famia, un grupo di famia pa bai hasié? Kiko Dios ta bisa mi tene kuenta kuné? Anto ami tin ku bai ta hasiendo un estudio pa mi por sa kiko ta e puntonan ku Dios ta menshoná, anto pa e ora ei mi por bai hasi un screening. X persona e ta kuadra ku e kondishon ku Dios a duna? Si e kontesta ta no i mi bai tòg, e moveshon ei no ta basá riba fe. Asta si mi bisa mi ta bai, Dios lo obra. E no ta basá riba fe. Esei ta su yamada di análisis. Awor ban lesa di dos sita. Ban lesa di dos. Mi ke tòg nos para ketu riba dje ta. Ma kuminsá ku nan promé ku nos bai den e otronan mas ku nos ta para ketu riba dje. Si nos wak den e siguiente bisa nos, por tin un, por tin hende ku ta kore bai hasi algu i ta enbolbí den un negoshi ku nan no sa nada di dje. Dios no ta rekerí esaki. Bisa nos punto uno, pensa frankamente. Den orashon, studiando e Palabra ku tur kuidou i orashon, ku mente i kurason lantá pa tende e stèm di Dios. Komprondé e boluntat di Dios ta algu grandioso. Bo, mi ke lesa un versíkulo aki nana, ku mi ta haña hopi importante. Kual e promé pregunta ku nos kada un mester hasi ta, Kiko ta e stem di Dios òf e bos di Dios? So, mi ke diskon versíkulo, si nos bai den Salmonan 103, Salmonan 103, versíkulo 20. Ok, mi sa si un boluntario lo deseá di lesa esaki pa nos. Salmo 103, versíkulo 20. Ken, no solamente dikon mi ta kue e diferente versíkulonan akinan, Mi no kòrda nos a kòrda Isaías 55 versíkulo 8 i 9. Dios su pensamentunan no ta mi pensamentunan. Ken, ora mi lesa un sita ku e bisa mi mi tin ku tende stèm di Dios, nos konsepto humano di tende stèm di Dios ta ku mi ta tende un bos literal ta papia ku mi. Cual e ocasionnan ey ta minimo. Falta 1% di bia. Anto p'esey mi tin cu haci, kico mi tin cu haci? Mi tin cu pue e pensamento aki, mi tin cu bay puntra e palabra, kico ta nifica tende stem di Dios? Anto si nos wak den Salmo 103 versiculo 20, mi ke dici cu e un so, si un hende por lese pa nos, Salmo 103 versiculo 20, ke ta bisa nos? Salmo Bendishoná boso, bendishoná Jehová, boso su angelnan, poderoso den fortalesa, esun ku ta ehekutá ehekutá su palabra, obedesiendo na e bos di su presepto. Ok, thank you. Mi ta bai lesa den Bijbel Santu tambe. Wak bon ke ta bisa nos, Bendishoná Señor boso su angelnan, poderoso den fortalesa, ku ta ehekutá su palabra, obedesiendo e bos di su palabra. Anto hopi nos no ta para ketu riba dje. Ora ora Beibel menshoná stèm, ora nos ta loke boso ta skuchando awor aki via e plataforma di Zoom ta netamente mi bos. Cual pa bosan por comprende mi bos kico ta contene palabra. Pente hasta como persona si mi tende un bos mi tin cu bay ta analisando e bos conforme palabra. Mi no por bay asumi door cu mi a haci oracion, door cu mi a yora, ora mi a drumi mi a soña un soño automaticamente ta di Dios. Sin ku mi bai analisá e soño òf e bos n'e palabra. Pasobra e úniko kos ku nos tin ku ta siguransa ku ta bin di Dios ta e Palabra di Dios i e testimonionan. Si no, nos a keda kòrda Isaías unu versíkulo sinku ku seis. E kabes di nos aki ta malu. I ora nos tin un deseo, nos tin un anhelo, nos por hasta kuminsá soña, nos por hasta kuminsá tende den e kontekst di nos deseo, ku ami ke bai ekis kaminda, ami ke hasi ekis kos. Ami ta haña, ku ehèmpel práktiko, mirando ku nos tin oudiensia hulandes, ami ta mira ku na Hulanda bo no por hasi country living, bo tin ku sali for di Hulanda. Anto e pregunta ku mi tin ku hasi ahorita, e pensamentu ku mi tin e ta kuadra ku e palabra? Ora mi kuminsá pensa, na Hulanda no por pasobra tereno ta karu. E pensamentu i e ta kuadra ku e palabra? Pen, kada un di eseinan mi tin ku bai ta studiando e palabra. Pasobra sin ku mi para ketu, ora mi sali, anto hopi a komo humanamente nos no ta para ketu riba dje, ora mi hasi eskoho, mi ta menshoná e situashon geográfiko spesífiko Hulanda, ora mi hasi eskoho mas sali Hulanda, m'a disidí mi ta bai Afrika, pasobra na Afrika si mi por paga e tereno, Sin ku mi para ketu den hasi mi eskoho asina, mi ta bisando Dios ami mes ke bai alkansá esaki. Nos kada un tin ku hasi un análisis personal. Dikon? Pasobra mi ta bisando esun aki ta imposibel pa ami por kumpr'é. Pero nos tin ku para ketu kiko e palabra ta siña nos, di ken e oro ta, di ken e plata ta, di ken e mandato ta. No ta mandato humano, netamente Dios a manda. Si Dios a manda ta nifiká Dios ta bai habri porta pa mi por haña e rekursonan, si ta na Hulanda mi tin ku keda òf si mi tin ku bai. Kon karu ku e tereno ta, Dios ta bai abri porta. Esei ta e promesa. Dios di ku Abraham, Move, bèrdat, sali fo'i Kanaan, òf sali for di Ur di Kaldea, bai otro kaminda. Dios a abri kaminda p'e. Anto, einan atrobe, sin ku nos para ketu, hopi bia, ora nos papia di country living, nos ta wak den e kapasidat humano. Nos no ta bisa ta wak den e kapasidat di Dios. Kual un promesa importante, mi no sa si nos a para ketu riba dje, den e buki di Éksodo. Òf nan mi hasi pregunta, E salida di e israelitanan for di Egipto, kuantu hende nan tabata mas o ménos? Sa si nos a yega nos mes e pregunta. Ora e israelitanan sali Egipto, kuantu hende nan tabata mas o ménos? 350. 350 so hende sali for di Egipto? Millones. E éxodo di Moises? E éxodo di Moises. Miyon. Ok. 400 mil. 400 mil hòmber. Sin konta mucha, sin konta hende muhé. Bien, di dikon mi ta pue ehèmpel aki pa nos? Si nos para ketu, nan salida for di Egipto, nan salida for di Egipto, netamente Beibel ta mustra nos, tabata e palabra di Dios. Dios a saka nan. Dios a hasi provishon pa nan den desierto. Pa miyones di hende por come meinta, merdia, atardi. Kimen, dikon mi ta ku e ehempel aki? Pa nos kada un por mira, pa Dios no ta imposibel. Tur kos ta posibel pa esun ku kere. Esei ta punto uno. Pero kiko nos ta mira? Wak kuantu punto e palabra ta duna nos. Ken den kere, mi tin ku kòrda ta bisa mi, tuma tempu pa konsiderá, no hasi un movishon prosurá, balansá tur kos. Mi mester sa kiko ta e boluntat di Dios, mi mester pensa frankamente den orashon, tur e stapnan ei ta e Palabra di Dios ta dunando mi nan. Ku e ta bisando mi ora, si nos para ketu na Isaías. 1 versíkulo 18, i no ta bai lesa es no, ke ta mustra nos, Bin awor i laga nos rasoná huntu. Anto, dikon mi ta bisa esei? E ta bira importante pasobra hopi bia komo ser humano nos mes ta hinka nos mes den un krísis innesesariamente. Dor di ke kana, ke aktua, ke hasi manera nos ta kere. Kua nos ta skucha e mensahe, tin ku bai kampo, djei nos ta sigui riba loke nos ta pensa ta bon. Anto, un punto ku el a bisa kinanan, den e di dos sita ku mi ta dis menshoné, pa nos ta hasiendo anotashon puntonan pa hasi análisis. E ta bisa nos akinan, na e parti ariba, por tin un hende ku ta kore bai hasi algu i ta enbolbí den un negoshi ku nan no sa nada di dje. Anto generalmente nos mira e palabra negoshi, nos ta bai pensa riba un business, pero si nos para ketu riba e prinsipio, negoshi ta un interkambio. Ke Angela ta hasiendo mi yamada, promé ku mi enbolbí mi mes den un ministerio, den un fundashon, ku un famia, kual ta un interkambio, ami ta bai ta dunando mi esfuerso a kambio di estadia, mi mester sa kiko e kos ta kome, kiko e kos ta bebe. Si mi no sa nada di dje, e ta mustrando mi ku mi ta hasiendo un stap emoshonal. Mi ta kanando no a base di fe, sino a base di presunshon. Pasobra mi a bypass tur e rekerimentonan di Dios den hasi análisis i mi di mi ta bai. So puntonan pa nos para ketu riba dje. Ok, laga investiga basa. Mi no sa kuantu tempu mas mi tin, e punto Jennifer prome investiga. Of tin pregunta remarke? Pa nos no bai muchu duru. Tin pregunta, tin duda of algu ku mi a bisa? Je hebt nog 20 minuten. Ok. Tin pregunta remarke? Of ami ke hasi pregunta aki. Oh. Den, so, tu mic abri, so, si? No, mi, mi, pa mi recapitula un tiki, locual cu bo ta bisando ta cu um, ora cu e mensahe yega na, na nos, um, cu nos ta mira e urgencia di sali, e ora ei um, mi, mi segundo stap ta bai na e palabra, bai toets na e palabra cu e ta conforme e boluntad di Dios. Cada paso cu mi ke dal of cada paso cu cada decisionnan cu mi tin cu tuma, mi tin cu tuma nan segun e palabra di Jesus, pa e ta sigur cu ta Jesus ta papia y no mi mes mente. M'a comprende bo bon? Yeah. Correctamente. Okay. Dikon? Dikon ta bira importante? So, manera mi a menshoná, nos tin ku keda kòrda lo bin krísis. So atrobe Dios ta bai permití prueba pa desaroyo di karakter. Anto esei ta unu. Di dos, bo por haña bo ku un persona por puntra bo dikon bo ta akinanan. Kiko a hiba bo ku bo a bin kampo? Dikon bo a skohe pa un kambio di bida? E hende por hasiba e preguntanan ei. Anto si bo úniko kontesta ta Dios a manda, sin ku bo tin un palabra pa por mustr'é pa xx motibu mi ta akinanan konforme e palabra di Dios, si bo no tin e kontesta ei den e tempu presente, E ta yamando mi na hasi un análisis. Paso si no, sin ku mi para ketu, mi ta bai tuma un stap bèk, mi ta bai deseá. Ok, tin un pregunta aki nana. Mi ke nos lesa e pregunta. Mi ke hasi e tòg general. E pregunta ta, Dios mes ta pone palabra na bo boka? Tòg, mi ta kere den konteksto si un hende hasiba e pregunta. Dios mes ta pone palabra na bo boka? Pregunta. Den e konteksto un hende hasi mi pregunta dikon bo ta hasi XX kos, Dios mes di pone palabra na bo boka? Nos mester studi'el pa e e wòrdu poné na nos boka, sí. Amen. Ok, thank you. Punto importante. Bèrdat, den Juan, Hesus a bisa, No prepará diskurso delantá, pasobra e Spiritu Santu mes lo bisa boso kiko boso tin di papia, kiko boso tin di hasi. Esei ta un feit. Pero sin ku nos para ketu, figurá bo bo ta den un, laga nos bisa, un interkambio di palabra. Anto un pensamentu bini ku nunka bo no a yega di studia. E pensamentu presentá. En bes e pensamentu yuda bo, sin ku bo para ketu, e pensamentu lo bai trese un konfushon den bo mente. Dikon? Pasobra bo no sa sigur si loke bini ta bèrdat òf ta mentira, òf bo no tin un prinsipio. Oke, laga nos disi tòg e ruman a pone un teksto. Laga nos disi tòg les'é. Si nos wak na Éxodo kuater, versíkulo diesun i diesdos, e ta ofrece versíkulo, e ta bis'é, I Señor a bis'é, Ta ken a traha boka di hende? Ta ken a traha e mudo òf e surdu òf esun ku ta mira òf e siegu? No ta ami, Señor? Bai awor anto, i ami, sí, ami, lo ta ku bo boka, anto awor ta mi e palabra klave, i lo siña bo Kiko bo mester bisa? Palabra clave, I lo siña bo. Cualke ke significa un educacion. Pa por tin un educacion ta nifica mester tin un pensamento previo cual tin un educacion pa por bini uno despues. Nos cu e den caso specifico di Moises akinana. Anto si bo bay si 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 sigui bay dilanti Exodo sinku Éxodo seis, Bo ta mira, Dios ta bisa Moises, Presentá bo mes na Fárao, tira bo bara abou, ami lo hasié kolebra. Edukashon. Kiko Moises a hasi? Ripití loke Tata bis'é. El a bai. Ora el a bai hasi e akshon ei, Fárao a rechasá ki Moises a hasi, bin ku e mensahe bèk pa su tata. Tata, e no ke skucha. Kiko Tata bis'é? No preokupá bo. Bai atrobe. Ora asina e plaganan a sigui unu tras di otro. Ken kiko bo ta mira? Moises konsultando ku Dios, Dios dunando opdracht. Moises konsultando, Dios dunando opdracht. Anto e mester bira mesun kos pa ku nos bida den kampo. Dikon mi ta kue tur e diferente puntonan aki? Netamente pa un, nos bisa pa un punto hopi krusial, hopi bia Enton segun nos bai avansá nos lo yega na dje. Hopi bia ora nos papia di country living nos nan nos bisa nos konsepto ta bai ta ku nos ta bai biba un bida rural. Ora nos bai rural den konsepto ku nos ta bai bende outo, nos ta bai bende tur kos, nos ta bai kore kabai, nos ta bai laba baña den riu. Nos ta bai kushiná riba karbon. Generalmente nos ta pensa riba e konsepto ei. Atrobe bo tin paisnan bèrdat ku no por otro. Esei ta un feit, esei ta un echo. Pero hende tin ku hasi e pregunta, kual ta análisis? Akaso Dios ke pa tur hende ta biba asina? Akaso si tin posibilidat ku ami por pone zònepanel ku mi por tin stof i koriente, mi ta bese ta peka? Ora bo ta preguntanan ku e persona tin ku hasi, kual e tin ku bai buska e kontesta den e Palabra. Dikon? Anto mi ta dis duna e kontesta aki, anto inspirashon ta mustra mi pasobra hopi hende ta krea un krisis promé ku tempu. Bèrdat ta bai yega un dia ku kisas nos no por usa ningun den komunidatnan ei, pero e pregunta ta, usa nan awe ta malu? Preguntanan ku bo tin ku bai ta hasiendo. Anto, mi ta spera segun nos bai ta avansando ku nos por yega na kontestá kada un di nan konforme e Palabra. Dikon? Pasobra sin ku nos para ketu, hende ta move a base di pensamentu. Si mi pensa, si mi yega na kere, ku ora mi bai kampo ku mi tin un outo, mi ta den piká, lo mi bende outo. Lo mi bend'é. Lo mi bend'é, kisas si ta na Hulanda, nan lo kumpra kabai, kisas si ta na Kòrsou, hende lo kumpra buriku. Asina hende ta move. Anto den e konteksto ei nos mester tin e pensamentunan di e palabra. Ok, mi ta wak ku mi por kohe un mas, te kere tòg importante. Ken, kiko nos ta mira kinanan? Kiko esaki ta nifiká pa nos? Si nos para ketu riba dje. Puntonan ku awe, si abo komo persona tin deseo, tin anhelo pa biba konforme Dios su boluntat, pa por yega n'e ideal di Dios, puntonan ku abo tin ku bai ta hinkando netamente den bo análisis. E ta bisa nos punto numero uno, nos tin ku bai ta pensando frankamente, no emoshonal. No pensando, ah, un bida dushi, bientu, sinta wak e paranan, wak e solo, wak e strea. Mi tin ku bai ta pensando frankamente, kiko ta e propósito ku mi ta bai? Kiko Dios ke alkansá pa ku mi den kampo? Kiko Dios ke logra ku mi? Enton, un punto importante, ta e hopi interesante, segun mi ta papiando ku boso, ku mi a lesa, mi kier sa siman pasá, mi a lesa e sita aki, nunka mi no a lesa e promé, mi ta bai busk'é probe pa nos por les'é un dia huntu, kual e ta mustra bo ku nos hogarnan den kampo mester ta un parábola bibu, kual ta nifiká pa otronan por mira i mira ku berdaderamente loke Dios ke ta bèrdat, loke Dios ke ta bon. Ken e mesun prinsipionan ora bo para ketu, ku bo kas mester ta limpi, ku e hogar mester ta ordená. Tur eseinan ta mustra bo, sin ku bo para ketu, mi no sa den bosnan eksperensia, mi ta kohe den mi eksperensia, mi no ta opiná den konteksto di bishitá ministerio, mi ta den konteksto hopi bia ku nan nos bisa ora mi ta bai San Domingo ku mi ta bishitá diferente nan nos bisa famianan ku no ta di fe sino pero ku ta biba den kampo. Ok, ora bo para ketu kon e hende ta biba hopi bia tur kos ta desordená. Ta ku ehèmpel di mi eksperensia. Anto, kon e sita ta mustra bo ku netamente den Dios su ideal nos mester yega na ta un testimonio pa e personanan aki? Kual e personanan tin ku mira ku no ta nifiká dor ku mi ta biba den kampo ta nifiká tur kos mester desordená? Ku Dios tin un lei pa tene tur kos den órden ta pensamentunan ku abo tin ku ta analisando. Lo di mes konhunto kuné bo tin ku bai ta hasiendo orashon cual ta pidiendo Dios guia, pidiendo Dios sabiduria, pidiendo Dios habri mi bista pa mi por mira. Ken e oracion mester ta specifico. Si mi ke bai X caminda, mi oracion mester ta specifico. No solamente Tata bo ke mi bai si of no. Tata, kiko mi tin ku komprondé? Kiko mi tin ku wak ora mi ta buskando un lugá pa bai? Kiko ta e kriterianan ku mi tin ku pone riba papel pa mi por ta analisando? Esei mes ta mi orashon. Pasobra den pidi Dios si mi bai òf no bai, e emoshon humano den nos anhelo pa sali ta hopi engañoso. P'esei Beibel a bisa nos, nos no tin ku kana pa medio di bista. So mi por mira un lugá bunita, riu ta ba, kosnan plantá, kasnan traha, mi ta bisa, Taki Dios ke mi ta. Pero siendo Dios su yamada pa bo ta kisas pa bo bai bo propio pais. Mi kon ehèmpel di mi. Kisas ami por mira, hey, bo wak, mi kon ehèmpel práktiko, bo sa ku bo sa wak e, e kampo nobo ku Walter Veith nan tin na Afrika. Bo wak e kos ei, maravioso. Kualke hende ku wak e, den perspektiva di bai kampo, lo drenta avion bai ayananan. Pero kiko ta e mishon di Dios? Mi ta ku ehèmpel di mi, kada un di nos tin ku bai ta analisando, e yamada di Dios ta tin ku kuminsá na Israel. Kual ta nifiká Kòrsou. Si tur yu di Kòrsou bisa kampo tin ku bai afó, ken ta bai duna e parábola bibu pa yu di Kòrsounan por mira ku na Kòrsou por? Anto bèrdat na Kòrsou ta mas difísil, e klima ta otro, no tin riu. Pero esei ta hasié bunita, pasobra ora Dios obra, Bo ta mira e man di Dios den kosnan grandi ku kisas si bo lo ta taya afó lo bo no a mira e mesun kos. Den e konteksto di análisis, kual ta orashonnan ku mi tin ku ta hasiendo? Tata, bo ke mi keda n'e pais aki òf mi tin ku bai otro pais? Habri mi bista, duna mi palabra pa mi por mira. Anto, konhunto kuné bo tin ku bai ta studiando e Palabra di Dios, kual ta e Beibel. Bo tin ku bai ta buskando prinsipionan ku Dios ta guia den buskamentu di kaminda pa biba. Anto prinsipionan importante. Ok? Di mes konhunto kuné, bo tin ku bai involukrá bo mente i kurason, anto netamente pa komprondé boluntat di Dios ta algu grandioso. Ok, mi ke disba e lesa e lastu sita aki. Mi ta sera ku esun aki. Ke den e prome, nos bisa onnodige crisis. Yes, korektamente. Mira nos ruman a skibi den chat. Krea un crisis innesesariamente. Ke mi ta ku un ehèmpel práktiko, un ehèmpel hopi simpel. Dios a abri kaminda, nos a bai kampo, Dios a, nan a bisa, a hasi provishon, nos a yega. Ora nos a yega, nos tin e konsepto, tur kos mester ta manera den Hof di Eden. Ken den Hof di Eden no ta tin wasmashin, awel den e ministerio aki ningun hende no ta bai usa wasmashin. Ok? Awor, bo tin ku bai ta pensando frankamente, kuantu tempu ta tuma pa laba paña na riu? Anto, esaki mi ta duna bosan komo, nan nos bisa komo ñapa hopi bunita. E pregunta ku Un bo tin ku ora. bai hasi hopi ta, Lif? Mi ta bisa, ami, mi a yega di hasi el e ta e tabata kosta mi un ora. Kaminda den was Yes. machine ninka bo tin ke koe kla. Ja. Korekto. Ke e efisiente. Sin ku Paron, nos a krea un krisis promé ku tempu, bèrdat? Si bo studia capítulo 4 di Conflicto, e waldensenan, ora nan a bai biba den serunan, nan tabata meimei di un crisis, un persecucion. Den e tempu ei, si nos tin cu pasa dor di dje, berdad nos tin cu bai usa riu. Pero sin cu bo para ketu, nos ta crea un crisis adelantá. Anto e, di como a coge ehempel di wasmachine? Sin cu bo para ketu, of mi no sa si nos ei wak-e, dor mi a top'é, el a parse mi hopi bunita, E persona ku a inventá netamente e loke nos ta yama awe wasmachine, ke e promé inventor, esun ku a top'é, ke e prinsipionan den konteksto di laba, seka, keseinan, ora bo para ketu, tabata un adventista di shete dia. Anto el a bai ke idea, seka hermana White, El a bai puntr'é den e konteksto si Dios ta mir'é bon ku e patentá su idea ku el a topa dor di loke el a hasi. Ken si ku bo para kel ken e persona netamente ku a topa e idea aki ku awe nos tur ta usa pa laba paña, pa seka paña, etcetera, etcetera, etcetera. Ken Ki bo ta mira? E sabiduria ei a start meimei di e yunan di Dios. Anto awe ami, por ehèmpel, sin ku nos para ketu, mi por ta tumando un stap bisando aki, atrobe, bo tin kasonan ku no por otro, kisas no tin sèn, si ta diferente. Pero mi ta kohe un kaso puramente di un hende ku ta hasi eskoho. Ken, skucha e palabra bon, eskoho. Mi ta skohe deliberadamente ku dor ku ami ke bai biba manera Adam ku Eva tabata biba, nos no ta bai usa wasmashin. Anto den e prinsipio ei, sin ku bo para ketu, mi por, mi por no, òf mi ta kanando emoshonalmente, kreando un krísis innesesariamente, pèrdiendo tempunan ku por a wòrdu invertí den kosnan mas útil. Ok, anto pa nos lesa nos ultimo cita, cu mi ke laga atras pa boso cada uno, mirando cu nos ta bay ta studiando conhuntamente cu diferente otro persona e parti Country Living. Anto seguramente na final hopi di nos lo tin anhelo, deseo pa por yega. Tin un parti hopi importante ki ku mi ke sera kuné. E ta bisa kinanan den mesun buki, No hasi nada den un forma desordená, ku ta produsí un gran pèrdida òf sakrifisio di propiedat pa motibu Un sekondo. Yes, ok. Sí. Ku ta produsí un gran pèrdida òf sakrifisio di propiedat pa motibu di diskursonan ardiente, kual ta nifiká òf i impulsivo ku ta lanta un entusiasmo ku no ta na òrdu òf ku no ta di akuerdo ku e òrdu di Dios. Ku un viktoria ku tabata esensial pa haña, pa falta di moderashon sensato, kontemplashon adekuá i prinsipionan i propósitonan sólido ta bira un derota. Ken punto importante. Ok, ken kiko nos a mira kinanan? Den nos proseso pa bai kampo den nos anhelo, kisas awe, kisas abo resientemente bo a kuminsá skucha e mensahe di bai kampo. Anto berdaderamente kisas bo ta bin ta studiando profesia, bo ta mira tur e krisisnan ku ta sosodé, tur e realidatnan. E yamada ku Dios ta bisando nos kada uno ta, no hasi nada den un forma desordená. Anto bisa bo kiko ta bai kousa esaki, diskursonan ardiente i impulsivo. Anto ke ta lanta? Entusiasmo ku no ta na e òrdu di Dios. E importante. Ke si ami komo persona ta skuchando un diskurso ku ta impulsá mi pero ku no ta hiba mi na hasi un análisis, si mi ta skuchando un diskurso ku hende ku ta prediká ta usa tur su zelo, tur su energia, e ta lantando un entusiasmo den mi pero no un rasonamentu, mi mester ta kouteloso. Dios ta bisando mi analisá, hasi un investigashon, profundisá den e tema, pa mi no ta moviendo riba impulso. So si nos para ketu, impulso ta algu temporal. Kualke di nos por para ketu riba dje? Un hende ku boutisá Despues di a skucha un diskurso ardiente i ku ehèmpel simpel, si awe bo aseptá Kristu, tur bo problemanan ta wòrdu resolvé. E predikador a prediká un ora largu i komo resultado e hende a wòrdu impulsá. E hende a lanta un entusiasmo, Si mi drenta e awa aki, e mal karakter ku mi tin aki ta bai kaba. Entusiasmo. El a wòrdu impulsá. pa drenta awa. I kiko ta resultado? Ora e impulso ei muri, e persona no t'ei mas. Anto si nos ku e mesun informashon bin ku Neurato pa Country Living, ora e impulso ei muri, ora e kandela muri, dor ku e ta un kandela falsu, e no ta e kandela di Spiritu Santu, Kiko ta mustra nos e entusiasmo ta bai, cual si bo para ketu, enton nos cada uno por a experienci'e. Ora bo tin entusiasmo pa haci algo, of un otro palabra, ora bo ta encurasha pa haci algo, bo ta sacrifica tempo, energia, soño, forsa, tur cos pa bo alcansa e meta. Pero asina e entusiasmo bai, dor ku tabata un impulso, tur kos ta bai su tras. E determinashon, e energia, e sakrifisio, anto komo resultado e hende por kuminsá pensa, E koki no ta bèrdat. Dios no por ke bida aki pa mi. Anto sin ku bo para ketu. E hende ta bolbe bin siudat. Anto ke ta mustra bo un viktoria ku tabata esensial pa haña. Pa motibu ku no ta tin moderashon sensato, no ta tin kontemplashon adekuá, no ta tin prinsipionan i propósitonan sólido, e kos a bira un derota. Anto mi gran deseo pa nos kada uno ta, ojalá ku nos resa pidi Dios den nos orashon yuda nos ku nos impulsonan, yuda nos ku nos entusiasmo, pa nos no ta siendo, pa nos no ta kanando, pa nos no ta aktuando den un forma desordená. I komo resultado, e kos ku mester tabata un viktoria, ku lo tabata un testimonio, un evidensia pa otro, a bira un derota pa nos i pa otronan. Bendisi pida chikí, kier a kompartí ku boso awe tardi. Tin un man Isa? Sí, ma lesa un historia un be, ma lesa un historia un be kaminda un hòmber a bira famoso dor di su foutnan ku el a skibi. Anto for di e e asta for di e e e e hendenan ku a hasi e kos pa loko nos por sa ku lès. Pasobra e ta manera un testimonio pa nos por para ketu i hasi manera Dios ke i no no kore dilanti di Dios. Òf kore hasi kos pa loko, no a sali fei unda bai pa unda hasi kos riba nos mes. Amen. Yes, Tin sigur sigur. un man mas sisa di hermana Dulce. Rumannan si tin preguntanan, rumannan ta hisa man, rumannan ta haña oportunidat. Hermana Dulce. Sí, mi tin un pregunta, no? Dios tambe por habri un kaminda. Mi por duna un ehèmpel di mi mes. Mi tabata biba komo un ocho aña den Amsterdam i a yega un momento mi kier a sali fi Amsterdam. I mi ta bou di di kuido psikiatriko, mi bisa enton mi tabata pidi begeleiding pa pa yuda mi pa mi por a sali di Amsterdam nto bini na Almere, mi a yega biba den Almere tambe un tempu i mi tabata gusta Almere hopi dor di su bosrijke omgeving i dor ku Tin un fietspad apart ku bo ta haña bo meimei di e e trafikadónan di di outo, e tráfiko ku ta birando òf a bira agresief manera mi a kontra kuné hopi den Amsterdam. Ta ki ta pasa? A yega un momento dado ku mi a disidí pa mi mes subri riba internet, ora toka Mi mes subi riba internet via di woningnet, mi ta ingeschreven den woningnet, pa mi mes wak un bibienda pafó di Amsterdam, den Almere. Anto ora ku mi a subi internet mi a mira e kas ku mi ta bibando awor aki den dje, mas di nuebe aña awor aki mi ta biba den Almere. I ora ku mi a subi e woningnet Mi tabata e di bintidos persona ku tabata registrá pa e kas ei, ku deseo pa e kas aki. Dus, anto asina ta ku mi a kuminsá ta wak mi mi mail, lokual ku no ta kos ku mi sa hasi. Mi a kuminsá ta wak mi mail, mi tabata toká pa kada bes wak mi mail, wak mi mail. I a yega un momento ku mi tabata e di tres persona. Mi ta tin algun kosnan, papel, mi pasaporte ku mi mester a drecha tur eseinan. En todo kaso, ora ku mi ta di tres persona, mi a yega na di tres persona, despues di a yena papel ku algun kosnan ku mester a yena. Anto a tuma un tiki tempu, manera un siman i mei mi ntende nada, anto mi a kuminsá pensa, e esnan ku ta mi dilanti a hañ'el, pero ke tu bai mi ta wòrdu inspirá pa wak bo mail, wak bo mail, anto a yega un momento ku mi haña un mail ku e woning bo ta bisa mi si ainda bo ta interesá tuma mas pronto ku ta posibel kontakto ku e personanan aki nan a duna mi un Number di telefòn, Asina ta ku si mi ta interesá tuma kontakto, si no tin otro hendenan ku si ke kas, anto ei mi a tuma kontakto i mi a bin keda kla ku e kas aki. Den Almere ku ta dak vloer, dus no di subi niun trapi i mi ta liber for di e kontaminashon ku ta tin den e airu tambe ayanan. Ayanan mi no ta tin un tuin i semper ta mi deseo ku mi por ta tin un tuin ku mi por planta algu. I ora ku mi a yega akinan mi a haña un un kas dus vlak vloer ku tuin dilanti plus tuin patras. E no ta manera ta wòrdu spliká un country living, pero mi por mira el e manera Dios a habri un porta tòg dal e stap den e direkshon ei. Mi por mira el asina ku por yega un momento ku en bèrdat un te un te deseo di Dios pa tur hende sali for di siudat, pero si nos biba na e rand di e siudat i bai den siudat i kuminsando kaminda nos mes nos ta bibando pa evangelisá i tambe dentro den e siudat evangelisá, manera mi a komprendé tabata ta lokual Enoch a hasi, ku esei tambe ta e posibilidat, e deseo ku nos por biba ku Den nos kurason nos ke sali for di siudat, ku Señor lo habri un porta pa nos, i nos tin ku tuma e e momento ei ku Señor habri e porta, nos tin ku hasi uso di dje mesora, tin ku wak asina. Ricardo, no te ainda? Yes. Sí, no sé. Yes. Bon, Shonan, Hermano. sa ku tin. ¿Me escucha, hermano, su pregunta? Kita ta e pregunta? El dor ku hermano compartí diferente parte. Por ta, si el a escribí net na final, ne mi no escuché, sorry. Si por decir repetí e pregunta final. Dor ku el a bisa e tabata biba den Amsterdam, ku tòg tabata un stat hopi drùk, anto su deseo tabata ta tòg pa el a bai biba for di Amsterdam, pafó di e stat ei, anto el a haña un kas ku tòg kaminda e ta ei tin mas naturalesa i awor e tin un tuin ku e por planta su kosnan aden. Awor e ta puntra ku si esei bo por mir'el komo country living. Ku e por e por ta kai bo dje. No, no, no ku e ta country living, e no ta un country living, pero ku ta ta mi deseo pa sali for di siudat, nos konosé Amsterdam ta un siudat grandi, obra ku a habri un porta pa mi por a sali for Amsterdam, anto a bini na Almere, Almere ta pafó di Amsterdam, e no ta, ya, nos un poco Sí, sí, nos sa, ya. Pero mi tin, mi tin tuin, en tabata mi deseo, tuin adelante, pues tuin patras, mi por planta algo. Y mi a mir'el como un oportunidad ku Señor a duna mi, tabata mi deseo pa sali for di Amsterdam, for di stad, ku ta hopi druk, anto contaminá. I mi por mir'é tambe asina komo un manera, un tap ku Señor ta yega un momento ku Señor por toka nos òf habri porta pa nos i nos tin ku hasi uso di e oportunidat ei pa tum'el pasobra tambe e palabra ta bisa ku nos por bai biba for di e stat i i bai stat i evangelisá pa Señor den e stat manera mi a komprondé Enok tabata hasi asina ta biba pafó, pero e tabata bai meimei di hendenan pa evangelisá pa Señor. Nos por mir'é asina ku menor a Señor a oportunidat pa mi por dal e stap ei i aseptá mesora ku ta un bendishon di Dios esei ta. Yes, m'a komprondé e pregunta. No, lo mi menos bisa pa mi por kontest'é tòg. Netamente nan tin ku bai hasi un análisis. Dikon mi ta usa e palabra análisis? Sin ku nos para ketu, e promé punto ku awor a bisa, mi ta tin deseo di sali di e stat pa bai un otro kaminda. Anto, netamente e análisis mester lo a bira kual ta parti dos, unda Dios ke pa mi bai? Dikon mi ta menshon'é probe tantu pa e parti ku Roma a bisa pero pa nos kada un, mi ta kontest'é den un forma general. Den e konteksto ora un oportunidat habri, pa mi por sa ku e oportunidat ta Dios a habrié, mi tin ku bai ta analisando kiko ta Dios su deseo pa mi komo persona. Es desir, unda Dios ke pa humanidat biba, kiko ta e karakterístikanan ku mi bibienda mester tin. Esei mes ta mi análisis. Dikon esei mes ta mi análisis número dos? Manera nos a lesa netamente pa nos por wak si den e kambio ku mi a hasi mi ta kanando konforme e palabra. Esei mi tin ku bai ta wak. Kwen ora mi a tuma e stap òf ora mi a mira e porta habri, mi ta usa e palabra asina, mi tin ku kue e kaminda ku a habri ei bai kuné n'e palabra. Pasobra nos a mira kaba, mi deseo, mi anhelo, mi pensamentunan, òf asta loke mi ta sinti, separá di e palabra por bira un trampa. Anto, den e konteksto ei, p'esei nos kada unu tin ku bai ta saminando. Parse mi ku un ehèmpel simpel, un konseho ku Dios a duna su yunan manera nos a lesa na inisio, cual e ta mustra nos cu e plan di Dios pa e hogar ta netamente pa por tin suficiente tera cu e proposito pa e hende por cultiva su cuminda pa e por yega na ta independiente. Esey ta e yamada di Dios, ken dicon e ta mustra nos cu den esey e ta bay duna e hende iniciativa ke men e ta bay, nan a bisa, e ta bay crea algo den dje, di dos e ta bay hib'é na laboriosidad, cual ta nifica pa e por hinke den un forma di labor. Anto, den e puntonan ey, trobe nos a cu algun so, den e puntonan ey hende tin cu bay ta analisando, lo cual mi por conseha mi kier sa den Adventist Home, e ta duna nos un capitulo, e yama na ingles The Choosing of the Dwelling, ke ben escoho di e hogar. Anto, den esey e persona tin cu bay wak, Ora mi menshoná e palabra m'a haña un kas, e kas ku a presentá riba merkado aki e ta konforme e instrukshon ku Dios a duna? Ora bon, no konforme loke ami ta pensa. Dikon mi ta bisa no konforme? Pasobra por ta mi konsepto di country living ta bai biba den serunan leu ayá. Kiko ta e konsepto di Dios pa bibienda? Cual den nos vocabulario nos tin e bida di campo. Esey mi tin cu bay ta haciendo e pregunta, dicon esey ta bira esencial? Pasobra cada stap cu mi tuma mester ta basa riba e palabra. Esun cu haci escoho por ta di bo den topi cera ya ocho ora leu. Dios ke esey awor aki? P'esey, mi no ta bay contesta ruman su pregunta direct pasobra mi no sa unda ruman ta biba, mi no conoce cas, Nos no konosé ambiente, pero pa ruman mes, ruman tin ku bai ta analisando e prinsipionan. Anto si resultá, anto e nan ta e maravia di Dios, kual Dios ta maravioso, asta si por ta den ruman su stap ku ruman a tuma, sin ku ruman a konsiderá tur e puntonan, ban ku a por ta ruman a hasi un mal eskoho. Asta den esei, Dios ta mustra nos ku e ke abri kaminda pa den futuro nos por haña chèns pa hasi un eskoho mihó. Ke pa nos no mira, so dikon mi ta menshoná pa nos no mira kisas, pa misa si ruman bai studia, ruman mira, oh, mi kas ku mi a kumpra aki tòg no ta bon. Sin ku mi hiba e kos i n'e palabra tambe, kiko mi ta bai hasi? Mi ta bai kai den desesperashon, mi ta bai kuminsá kulpa mi mes, mi ta bai kuminsá sinti mi malu. Siendo e palabra ta bisa nos, Esun ku konfesá i laga lo haña miserikòrdia. Den mi akshon, kisas mi deseo, mi anhelo, m'a kana no konforme e palabra, asina Dios ta instruí mi ku tin pordon, ku tin un kambio di pensamentu. Kualke ku ta nifiká ori, mi ta den hogar aki bèrdat, pero mi mente a kuminsá prosesá hasiendo orashon kon Dios por abri esun ku sí ta ideal konforme su Palabra. Mi ta disku un ehèmpel. Den e konteksto, si ruman analisá anto yega na no ta asina. Anto tantu ta konta pa ruman pero tambe pa nos kada unu. Pasobra seguramente tempu nos a bira kristian nos tambe por a tuma desishonnan, akshonnan, kaminatanan. Ku despues nos a realisá e kaminata, e kaminda aki no ta e kamin di Dios. Anto Dios kiko a hasi? Hiba nos na su ideal. Bon, dice pia chikí tok. Pero segun nos bai avansá nos ta kere nos lo ku e prinsipionan asi den eskoho di kas, hogar, anto ora ku por hasi un outo, entonces e palabra un outo saminashon. Spera tok mi por a yuda ruman. Seguramente. Sí, ta bon. Ta bon. Sí, e kos ku ku a pone mi mira un afirmashon ta pasobra e kas aki bo mester tin 55 aña bai ariba i den e E aña ei, dos luna, tres luna promé, mi a hasi 55 aña ku mi por a haña e hogar aki, ta un senior woning. Mi tabata purba, mi tabata ke eigenlijk bo bisa dos, tres añanan promé mi tabata buska pa mi por sali for Amsterdam, pero ya, kosnan tabata stagna, stagna kada bes ku a yega un momento ku mi a pone pa mi mes, mi mi di no, no ta algu difísil pa hasi, mi mes ta bai purb'el i mi a bin keda kla ku e kas aki i un kos ku otro kos ku mi ta konvensí ku Señor ta laga bo bai un kaminda pa bo por evangelisá tambe, kaminda mi ta akinan tambe, mi ta pone akinan tambe pa mi por evangelisá e e e bisiñanan ku mi tin akinanan, no? Por sea palabra no ta yega fásil, pero un testimonio poderoso ta nos bida, nos biba nos estilo di bida, esei mi ta konvensí di dje, i banda di esei mi a bin haña un begeleidster ku a lanta den hogar adventista, ku su abuelo tabata adventista, ku ta bini ta biba un tempu na Lelystad tambe. Anto e a bira mi begeleidster ku nos por papia ku e ta habrí pa skucha i mi a keda masha kontentu di banda ei ku Señor ta manda hendenan serka mi, mi no ta bayendo e iglesia akinan na Almere, pero mi ta bayendo e iglesia na Amsterdam, tin un pareha cristian ku ta bai ku mi na nos iglesia na Amsterdam i ayanan nos ta hasi di nos parti tambe pa evangelisá e stad ei banda di Amsterdam. Mi ta gradisido na Dios den tur kos. Amen, amen. Danki hermana Dulce pa e parti ei. Ma un par un pregunta den chat. No ruman, awe no ta lastu les di Country Living, nos ta nos ta kuminsando pas. Anto nos ruman Ricardo awe a toka e tema di kiko ta e prome stap despues ku bo a haña e mensahe aki anto ku el a toka bo kurason i lanta bo interes. Dja aanstaande zondag, ik meen djadumingu ku djamars lo tin e programa Country Living. Djadumingu aki despues di dos presentashon di dos hende hòmber lo bai tin un damita, un hóben ku lo bai presentá su parti di Country Living. No djadumingu, riba djadumingu nos lo kuminsá di shete or pa nuebe or anto riba Djamars nos lo kuminsá di mitar i ocho pa mitar i dies. I awe un tiki, helaas nos a pasa un tiki di e ora. Mi mil diskulpanan pa esaki mi rumannan. Bon, nos ta sera ku un palabra di orashon asina ku nos por bai nos kamanan rápidamente. Tin algun ku tin ku bai traha mañan i tambe nos tin ku lanta trempan seis or pa e orashon di meinta. Ricardo, bo ta sera ku un orashon? Yes, sigur sigur. Bueno, ser eso. Nos Tata ku ta na shelu, bo nomber sea santifiká ora pa semper. Tata Santu, Tata di amor, nos kier a gradisí bo berdaderamente pa e maravioso mensahe ku bo a rekordá, bolbe trese bèk na bo pueblo, Tata, netamente pa nos por mira e ideal ku abo tin pa nos, Tata. Pero tambe nos kier a gradisí bo ku bo a duna nos mas lus, Tata, ku bo konsehonan pa nos ta netamente pa nos ta investigando, pa nos ta analisando, pa asina berdaderamente ora yega na e momento ku nos tuma e desishon, ku nos permití pa bo abri kaminda pa nos, ku berdaderamente nos kaminata lo ta un kaminata di fe, nos stapnan ku nos lo tuma lo ta stapnan ku ta armonisá ku bo Palabra, Tata. Yuda nos, Tata, manera Bo Palabra advertí nos, pa nos no ta aktuando ku impulso, pa nos no ta aktuando netamente bou di emoshon, pero manera Bo ta deseá den tur e forma, den tur kaminata di nos, pa nos ta kanando atraves di Bo Palabra, Tata. Pa nos ta konfiando den e Palabra ku Bo a laga pa nos i pa nos por ta siguiendo kada instrukshon, Tata. I awe Bo a duna nos un yamada pa netamente nos bai i pensa frankamente over di e tópiko di Country Living, Tata. Pa nos ta hasi nos mes preguntanan e dikon, e pakiko, e kon, na unda, na ki manera, pa asina berdaderamente den investigá kada un di esakinan, nos lo yega na topa kiko ta bo boluntat pa nos komo ser humano, Tata. I asina ku berdaderamente nos lo yega na honra i glorifiká bo santu nòmber, i nos lo mira kada prueba tambe komo e medio pa desaroyo di nos karakter, Tata. I a kada un di nos rumannan na Hulanda, Tata, tambe sta na Kòrsou, Abo fortalesé kada persona, Tata. Yuda nos kana, yuda nos move pa gloria di bo nòmber. Ta pidiendo i kere pidi bo den e dushi preso nòmber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. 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 Danki p'e les. Feliz anochi. Keda ke Amen, bendishon. amen. Feliz anochi tur hende. Bendishon. Amen. Danki Amen. p'e les. Anochi. Doei. Bendishon. Dankjewel. Alsjeblieft. Jennifer, oh, bai drumi, Jennifer. Wara, tur hende baba i mi drumi no, Heibert. Oh, oh. Ata na mi paga grabashon, Heibert. Sí. Ano, la wòrdu pagá kaba, Steven a pag'é. Ok, ok, ok. Mm.